La luz del atardecer apenas entraba por la ventana. El pequeño Marcos apretaba la crin del caballo de la familia, mientras su padre, postrado, apenas podía hablar. Marcos, júrame que nunca venderás a Sombra, pase lo que pase. Lo juro, papá. Jamás lo venderé. Puedes confiar en mí. Ese caballo te cuidará tanto como tú a él. No lo olvides nunca. Las lágrimas del niño caían sobre la mano de su padre, que aún reposaba sobre el lomo del animal. Ahora descansa. Yo ya estoy en paz. Esa noche, don Roberto exhaló su último suspiro. El caballo bajó la cabeza lentamente. Al amanecer, Marcos seguía junto al animal. No se había movido en toda la noche. La promesa estaba sellada, y él aún no sabía el peso que cargaría. Esa promesa definiría toda su vida, aunque la razón real seguía oculta bajo la tierra seca. El entierro fue silencioso. Bajo un cielo encapotado, Marcos y su madre se quedaron junto a la cruz hasta que ya no hubo nadie más. Marcos, tienes que comer. No has probado bocado en todo el día. No tengo hambre, mamá. Solo quiero estar con Sombra. El niño llevó al caballo negro hasta el abrevadero, como había visto hacer a su padre cada tarde. El animal parecía entender su tristeza. Te lo juro, Sombra. Yo te voy a cuidar, aunque no entienda por qué papá te quería tanto. Esa noche, la madre lo encontró dormido en el establo, acurrucado contra el costado tibio del caballo. No lo despertó. ¿Cómo voy a sacar esto adelante? La tierra no rinde y ese animal come más que nosotros. Hijo, tenemos que hablar. Tal vez necesitemos vender al caballo para sobrevivir. No, mamá. Se lo prometí a papá. Jamás lo venderé. La madre reconoció en sus ojos la misma terquedad de Roberto. Suspiró, guardando un miedo que no se atrevía a pronunciar. Los años pasaron. Marcos se hizo un adolescente de manos callosas y mirada firme, pero el hambre seguía en la casa. ¿Por qué me pidió esto, papá? Él confió en mí. Yo no voy a fallarle. Cada noche abría la Biblia de su padre y releía el salmo que tanto le gustaba. Marcos, no podemos más. La tierra no produce y el caballo come demasiado. Hay que venderlo. Mamá, se lo juré a papá en su lecho de muerte. Vender a Sombra sería como traicionar su último suspiro. Tu padre ya no está. Nos dejó una promesa imposible. ¿Prefieres vernos morir de hambre? Me duele verla así, pero romper mi palabra sería peor. Esa tarde, en el establo, talló con su navaja el nombre de Sombra en un poste. Aquel animal no era una carga cualquiera. La hoja se hundió en la madera con la misma fuerza con que la promesa se había clavado en su pecho. La tensión en la casa era un polvo que no se asentaba, y aún nadie sabía que aquella obstinación guardaba un propósito oculto. Una camioneta negra y reluciente levantó polvo al detenerse frente al rancho. Don Esteban bajó con paso arrogante, como si el lugar le perteneciera. Buenos días. Me han contado de sus apuros y vengo a hacerles una oferta generosa. Agradecemos la intención, pero el caballo no está en venta. 10,000 pesos, muchacho. Es más de lo que ese animal vale en el mercado. Tu familia podría comer por un año. Ni por 10 ni por 20,000. Se lo prometí a mi padre. Don Esteban dejó el sobre la mesa de la cocina con una sonrisa helada. Doña Elena lo miró fijamente. Marcos, por favor, con ese dinero podríamos sobrevivir. Tu padre entendería. No, mamá. Mi palabra vale más que cualquier dinero. Encontraremos otro modo. Esa noche, doña Elena salió al porche y miró a Sombra sin decir nada. El animal le devolvió la mirada tranquilo. Don Esteban se fue sin el caballo, pero la grieta en esa familia se hacía más honda. La promesa los unía, pero también empezaba a quebrarlos. El cielo se volvió de un gris amarillento. El polvo se metía en todo y las pocas siembras se secaron antes de florecer. Doña Elena contó las monedas en la mesa. No alcanzaban ni para una bolsa de maíz. Se le quebró el aliento. 15,000.
muchacho. Sé que la sequía te tiene contra la pared. No seas necio, tu madre se muere de hambre. Mi madre me enseñó a no vender la palabra de un hombre. Sombra se queda, don Esteban. Marcos, por Dios. Me estás pidiendo que elija entre mi hijo y mi conciencia. No puedo más. Ella tiene razón. Pero si rompo la promesa, ¿qué me queda? Sería un traidor. Esta es mi última oferta. Cuando el hambre te apriete, acuérdate de que pudiste evitarlo. La camioneta se perdió en el horizonte polvoriento. El viento trajo un calor seco que anunciaba días peores. Esa noche, el silencio pesó más que el hambre. La promesa aún flotaba en el aire, pero el costo de mantenerla empezaba a quemar. La sequía no tuvo piedad. El pozo estaba seco y hasta los mezquites se marchitaban. Marcos notó a Sombra escarbando el suelo. No eran simples manotazos. El caballo cavaba con furia, echando polvo, como queriendo alcanzar algo profundo. Nunca lo había visto actuar así. ¿Por qué exactamente este lugar? Vuelve sin falta cada mañana. Sombra alzó la cabeza y empujó suavemente el hombro de Marcos. Luego volvió al mismo círculo de tierra, insistente. ¿Qué pasa, muchacho? ¿Qué me estás queriendo decir? El caballo solo resopló. Marcos se arrodilló y pegó la oreja al suelo reseco. No se oía nada, solo el silencio calcinante. Ese animal ha enloquecido. Apenas tenemos un bocado de pan, y tú ahí, siguiéndolo como un niño. Él nunca me ha guiado mal, mamá. Algo se esconde bajo esta tierra. Debo averiguarlo. Sombra escarbó sin descanso día tras día. Marcos sintió que el secreto de su padre yacía bajo ese suelo. La sequía apretaba, pero ahora una pregunta quemaba más que el sol. ¿Qué buscaba Sombra en ese rincón? El río se convirtió en una cicatriz de lodo cuarteado. Las mujeres ya no lloraban, solo miraban el cielo vacío. Un sopilote se posó en un mezquite muerto. El pueblo entendió que el tiempo se acababa. Vecinos, no queda una gota. Hay que decidir juntos antes de que nos quedemos sin tierra y sin gente. Yo puedo ayudar. Préstamos sobre sus tierras, plazos justos. Solo tienen que ser razonables. No se dejen engañar. Mi caballo no ha dejado de escarbar en un mismo lugar, como si supiera algo. Muchacho, el hambre te hace ver señales donde no las hay. Un animal no puede oler el agua a 2 metros bajo tierra. Mi padre me dijo que Sombra me cuidaría. Esto no es casualidad. Déjenme cavar en ese punto. Un murmullo recorrió a los vecinos. Algunos recordaban las palabras de don Roberto. Otros se aferraban al escepticismo. A lo lejos, Sombra siguió golpeando la tierra seca. El polvo se elevaba como un último aviso. La promesa que casi los desangraba ahora era la única corazonada entre tanta desgracia. Nadie sabía si era locura o milagro. De rodillas junto al círculo que Sombra había cavado, Marcos recordó la voz de su padre. Confía en la tierra, hijo. Ella nunca mintió. Prepárense todos. Voy a cavar aquí hasta encontrar lo que sea que este animal me está señalando. Clavó la pala con una fuerza que venía del hambre y la promesa. El suelo crujió como un hueso seco. A unos metros, Sombra alzó la cabeza y relinchó bajo, como si diera una bendición. Aquí tienes otra pala. No sé si esto es fe o pura terquedad, pero mi difunta esposa también creía en señales. Poco a poco, otros vecinos se acercaron con picos y palas. El círculo de tierra se convirtió en un hoyo hondo. Cada golpe de pala es un rezo. Si no sale agua, no sé en qué voy a convertirme. El sol caía a plomo. Los músculos ardían, pero nadie soltó la herramienta. La tierra seguía seca, pero el caballo no se movió de su puesto, como esperando una señal. La excavación se volvió una fosa común de esperanzas. El pueblo entero contenía la respiración. De pronto, la pala de Marcos encontró algo distinto.
La tierra se volvió húmeda, pegajosa, oscura. Está húmeda. Aquí hay agua. Lo sabía. Los vecinos se asomaron al hoyo. Un brillo de lodo empezó a escurrir entre las rocas. Alto ahí. Esta tierra es mía por derecho de compra. Ni una gota les pertenece. Este pozo lo abrió el hambre y la fe de un pueblo, no sus escrituras. Voy a traer a la policía rural. Esto es usurpación. Si la ley protege a los que matan de sed, entonces que venga. Nosotros no nos movemos. Una hilera de cuerpos se interpuso entre el hacendado y el manantial naciente. El polvo no dejaba ver bien. Mientras discutían, el agua comenzó a brotar con más fuerza, como si la tierra hubiera esperado ese momento. Don Esteban comprendió que su poder se deshacía. La promesa estaba a punto de revelar su verdadero rostro. El manantial estalló con furia, empapando a todos. El agua cristalina corría entre los pies como un milagro negado por años. Es agua limpia. Dios mío, papá. Esto era lo que Sombra sabía. Doña Elena se arrodilló y bebió. Las lágrimas le surcaron el rostro, mientras el agua le devolvía el alma. Esto no se va a quedar así. Van a lamentar haberme desafiado. Ya basta, Esteban. Aquí el único que sobra es usted. Lárguese. El hacendado subió a su camioneta entre insultos, ahogados. La polvareda de su huida fue la última mancha en el cielo. En el fondo del pozo, entre el lodo, Marcos palpó algo duro. Era una caja metálica, oxidada, sellada con esmero. ¿Qué es esto? Estaba enterrado justo donde Sombra escarbaba. Hijo, esa caja es de tu padre. La mandó a hacer el año que naciste. Marcos sostuvo la caja temblando. La promesa estaba a punto de revelar su contenido más oculto. Con manos llenas de lodo, Marcos abrió la caja. Dentro, una carta amarillenta y una fotografía antigua. Una foto de papá, al lado de Sombra, mucho más joven. ¿Dónde fue tomada? Ese es el manantial viejo, el que tu padre siempre decía que volvería a brotar. La carta estaba escrita con tinta ya borrosa, pero la letra de don Roberto era inconfundible. Mamá, esto es para mí, pero no sé si debo leerlo a solas o compartirlo con todos. Tu padre te la dejó a ti. Haz lo que tu corazón te dicte. Marcos desdobló la hoja temblorosa. Las primeras palabras le quemaron los ojos. No puedo leerlo aquí. Todos esperan algo de mí y ni siquiera sé qué me va a decir. Muchacho, todos queremos saber qué hay en ese papel. Compártelo con el pueblo. Marcos apretó la carta y cerró los ojos. La promesa, el hambre, el caballo, todo giraba en torno a aquel papel. Con la voz quebrada, Marcos comenzó a leer en alto. El gentío se apretó para no perder una sílaba. Hijo, si lees esto, cumpliste. Sombra fue adiestrado para oler el agua profunda. Confía en su instinto. Un silencio sagrado cayó. Don Roberto había previsto la sequía y entrenó al caballo en secreto. Guardé el plan porque Esteban codiciaba la tierra. Solo tú y el animal podían proteger el manantial. Mentiras. Ese viejo me robó el agua. Esa carta no vale nada. Calle, Esteban. Roberto nos dio la vida y usted solo trajo miseria. Ya ha perdido. Papá, todo este tiempo pensé que era solo un caballo. Y tú nos dejaste un milagro escondido. Tu padre amaba a este pueblo más que a su propia vida. Ahora lo entiendo todo. Don Esteban dio media vuelta, el rostro lívido. Nadie lo detuvo. El agua ya no le pertenecía. La promesa quedó redimida. Sombra no era una carga. Era el guardián que don Roberto había dejado para salvarlos. La gente, aún empapada, rodeó a Sombra. El caballo relinchó suave, como si entendiera que el milagro era suyo. Este manantial no tendrá más nombre que manantial de sombra. Que todos recuerden quién nos guió hasta aquí. Gracias, Sombra. Sin ti, jamás habría entendido la promesa de papá.
Los vecinos comenzaron a juntar piedras para proteger el brote. El trabajo era gozoso, lleno de risas y gratitud. Papá planeó esto durante años, y yo solo tuve que confiar. Clavemos una señal, que las generaciones conozcan esta historia. El letrero recién pintado decía: Manantial del caballo. Por la promesa de un hijo y la fidelidad de un animal, Sombra bebió del agua que él mismo había señalado. El círculo se cerró en calma. Roberto nos enseñó que la tierra guarda secretos, pero solo el amor los descubre. El manantial ya no era solo agua. Era la prueba de que la promesa más difícil había salvado a todo un pueblo. Una semana después, don Esteban regresó. Su camioneta rechinó frente al manantial, pero nadie se movió. Vengo a negociar. Puedo pagarles una cuota justa. No tienen que echarme todo a perder. Aquí no se negocia, don Esteban. Esta agua es del pueblo, y el pueblo ya decidió. Ya escuchó al muchacho. Ni un peso suyo va a manchar esta tierra. Retírese. Ustedes no saben con quién se meten. Voy a llevar esto hasta la capital. Pero su voz ya no estremecía. La muralla de vecinos no mostraba grietas. Me han quitado todo, hasta el miedo que antes me tenían. Subió al vehículo sin mirar atrás. El motor rugió, pero el silencio que dejó fue más hondo. Se acabó. Sombra y mi padre nos dieron el agua, y ahora somos nosotros quienes la cuidaremos. La comunidad respiró aliviada. Nunca más alguien intentaría comprar lo que ya les pertenecía por derecho y sacrificio. Con el manantial asegurado, la tierra volvió a vestirse de verde. Las milpas crecieron y el hambre fue solo un mal recuerdo. Mira, hijo, el maizal nunca había estado tan alto. Tu padre sonreiría. Todo este tiempo no era terquedad, mamá. Era esperanza enterrada. La mesa de los Fuentes se llenó de tortillas recién hechas y frijoles calientes. Nadie volvió a irse a dormir con hambre. He propuesto en la Junta levantar un monumento a Sombra, que los niños del futuro conozcan de dónde viene el agua. La idea encendió el entusiasmo. Pronto, un artista del pueblo comenzó a esculpir la figura del caballo en bronce. Pensé que la promesa era una carga, pero papá me estaba dando la llave para el futuro. Sombra pastaba tranquilo, las canas del hocico traicionando sus años, pero sus ojos guardaban la misma chispa sabia de siempre. Ahora entiendo por qué tu padre confiaba tanto en ese animal. Son de la misma madera, leales hasta el final. La prosperidad llegó sin avisar, y en el centro de aquel renacimiento siempre estaba Sombra. Un año después, los niños del pueblo corrían a ver a Sombra cada tarde. El caballo, ya canoso, se tumbaba en la hierba y los dejaba acariciarlo sin prisa. ¿Quieren oír cómo este caballo salvó al pueblo entero? Los pequeños se sentaban en círculo, con los ojos muy abiertos. Marcos les contaba la promesa, la sequía y aquella patada incansable sobre la tierra seca. Sombra parecía escuchar, con una oreja girada hacia la voz de su dueño. Cada vez que cuento la historia, vuelvo a escuchar a papá. Al caer la tarde, los niños se iban corriendo, pero siempre alguno se quedaba para abrazar al caballo. Marcos miraba el horizonte verde y sentía que la promesa por fin estaba completa. El animal inútil se había convertido en la razón de toda aquella vida. Sombra resopló suave, cerró los ojos y se dejó bañar por el último sol del día. La promesa de un niño había salvado a su pueblo, y aquel caballo negro era ahora leyenda. Esa mañana, Marcos ensilló a Sombra y cabalgó hasta el pequeño cementerio donde descansaban sus padres. Aquí tienes, papá. Cumplí. Sombra nos salvó a todos, tal como tú lo planeaste. Sombra bajó la cabeza y rozó el hombro de Marcos con la suavidad de quien entiende todo. Nunca me sentí solo. Tú y Sombra me acompañaron cada paso. Dejó una ramita de flores silvestres sobre la lápida, algo tan sencillo como la promesa misma. El caballo permaneció quieto, con las orejas hacia adelante,
como si aún esperara una orden. Marcos sacó del bolsillo la vieja fotografía. La imagen de su padre junto al manantial cobró vida en su pecho. Gracias por confiar en mí, papá. Ahora soy yo quien confía en la tierra. Al retirarse, el sol estiraba la sombra del caballo sobre el pasto como un manto protector. La promesa cumplida no pesaba. Era un ala ligera sobre el lomo del animal más fiel. El sol se despedía del rancho pintando de ámbar el manantial. El agua corría inagotable, como la promesa misma. Sombra se había tumbado junto al brocal, con el hocico a centímetros del frescor que él mismo descubrió. Su ojo oscuro, aún brillante, reflejaba el pozo y a los niños que jugaban lejos, como si guardara ese momento para siempre. El párpado se cerró pausadamente. No era un final, sino la serenidad del deber cumplido. El viento movió la crin canosa y las hojas del letrero de madera, manantial del caballo. A lo lejos, Marcos se recortaba en la loma, con el sombrero en la mano, mirando al animal que había sido su cruz y su salvación. La vida había girado entera alrededor de aquel juramento de niño, y la tierra, al fin, había hablado. El ojo del caballo se abrió una última vez, capturó la luz anaranjada y volvió a cerrarse. Sombra dormitó suavemente, mecido por la brisa y el rumor del agua que nunca más se secaría. Y en aquel rincón de la tierra, la promesa del Padre siguió viva, corriendo como el manantial. El día de la revelación del monumento, todo el pueblo se congregó. La estatua de bronce de Sombra brillaba bajo el sol de mediodía. Hoy honramos a un caballo, pero también a la palabra de un hombre que no se quebró. La tela cayó y el caballo de bronce apareció con la cabeza erguida, como aquella tarde en que había escarbado la tierra. Papá, mira lo que hiciste. Un caballo viejo se volvió el corazón de todo un pueblo. Al pie de la estatua, una placa repetía las palabras del letrero: por la promesa de un hijo y la fidelidad de un animal. Sombra no estaba allí, pero su sombra parecía cabalgar en el murmullo del agua. El rancho siguió creciendo. Las generaciones nuevas aprendían a arar y a recordar. En los ojos oscuros de la estatua, el pueblo se veía reflejado. La promesa era eterna. El caballo que parecía inútil se había convertido en la roca sobre la que se edificó el futuro. Porque a veces, la mayor riqueza se esconde bajo la promesa más humilde. Los años pasaron con la misma suavidad con que fluía el manantial. El bronce de la estatua se tiñó de verde bajo la lluvia, pero el brillo en los ojos de Sombra nunca se apagó. Marcos, ya encanecido, se sentaba cada tarde junto al brocal y miraba el agua correr sin prisa. No necesitaba hablar. El rumor le bastaba. Los niños del nuevo siglo seguían llegando a tocar la panza del caballo de bronce. Algunos preguntaban por qué brillaba tanto, y los mayores respondían: porque la fidelidad no se oxida. El ojo oscuro del bronce ya no reflejaba al niño que juró, sino a la tierra entera que sonreía agradecida. Una mañana, justo cuando el sol besaba la cima, Sombra cerró los ojos por última vez, suavemente, sin queja, junto al agua que él mismo había descubierto. No hubo lamentos, sino un respeto hondo. La tierra pareció guardar silencio un instante. A la mañana siguiente, Marcos encontró junto al brocal una pequeña flor que antes no estaba. La tomó con manos temblorosas y supo que su padre y el caballo estaban en paz. El manantial nunca se secó, y cada vez que alguien bebía de él, recordaba que las promesas verdaderas no se rompen, se convierten en ríos. Cuentan que en las tardes tranquilas, cuando el viento sopla entre los mezquites, se oye un relincho apagado que no es de este mundo, sino del recuerdo feliz de un animal que esperó a su niño hasta el final. Y así, la promesa del niño que un día lloró junto a una cama se volvió eterna, como el agua que brotó donde Sombra supo que debía acabar. El alba encontraba el rancho siempre despierto,
El manantial seguía su curso, y la tierra no volvió a conocer la sed. El letrero de madera, gastado por los años, aún susurraba la historia a quien quisiera detenerse. Los niños acariciaban el bronce caliente y preguntaban por qué aquel caballo tenía los ojos tan vivos. El brillo en la mirada de la estatua guardaba la respuesta. El amor nunca se apaga. El brocal de piedra, ya redondeado por las manos, seguía regalando frescura a todo el que se acercaba. Una nube blanca, como la crin de sombra, cruzaba el cielo y se deshacía sobre los campos verdes. Cada atardecer, el horizonte se teñía del mismo color que aquella tarde en que un niño juró. Un gorrión se posó en el brocal, bebió y alzó el vuelo. La vida no se detenía. El bronce envejecía despacio, pero la leyenda se contaba más joven cada noche, alrededor del fogón, y en el fondo de aquel ojo de bronce, el reflejo de un caballo y un niño seguía caminando juntos, para siempre. El rancho se dormía cada noche bajo un cielo cuajado de estrellas. El rumor del manantial arrullaba los sueños de las nuevas generaciones. La promesa ya no era un recuerdo, sino el pulso mismo del valle. Nadie se preguntaba más por qué aquel animal había merecido una estatua. La respuesta la daba el agua clara. En la plaza, el bronce recibía la primera luz del sol, cálido como el aliento de un animal vivo. Los potros correteaban por los prados que antes fueron polvo. La vida había dado la vuelta entera. El letrero de madera se renovaba cada primavera, pero las palabras seguían siendo las mismas. Un día cualquiera, un abuelo se sentaba en el brocal y le decía a su nieto: «Mira, aquí nace la palabra de un hombre». El niño miraba el agua y, sin saberlo, ya estaba jurando algo a su manera. Así se cerraba el círculo de aquella promesa, que había empezado con lágrimas y terminaba con un río que nunca se acaba. Y aunque Sombra ya galopaba en otro potrero, su huella era imborrable, como el brillo del bronce bajo el sol de Sonora.